Ydyn iawn os dwi'n gofyn cwestiynau ddech chi? Yeah, go on. Sut ydych chi'n gallu neud y syniad ydych chi'n neud? Wel, mae'n lot i wneud yn anffodus efo lot o practice. So, dwi'n beatboxio trwy'r adag. Os dwi'n llestri, dwi fel... Os dwi'n cysgu, dwi fel... So, dwi'n just beatboxio trwy'r adag. Beth yw eich hoff liw? Hwna'n tricky hwnna. Glas, dwi'n meddwl. Glas di lliw allan gada fi, ond dim dyna pam, dwi'n just licio glas. Beth yw eich diddordebau hebaw beatboxio? Cerddad, dwi'n mynd fyny mynyddodd yn aml. Jogio weithiau. Chwarae games, PS4. Chdi chwarae Second Son. Chdi chwarae hwnna? No. Game newydd, smart. Games, celf, gweithio allan. Chdi disturbio ni fan hyn. Jocan di. Beth ar i... Pryd arach chi ddechrau beatboxio? Cwestiwn da, o'n i 6 oed pan nes i cychwyn beatboxio. Ac y reswm nes i cychwyn oedd... nes i weld boi ma ar hysbyseb yr enw YoMTV Raps. Ac o'na boi am 5 eiliad yn beatboxio yr enw Rizal. Fod y boi gyntaf nes i weld. Ac o'n i'n obsessed efo beatboxio ar ôl hynna. Lle ydych chi'n byw? Pam siw gwybod? Sto draw i ti fi, stocio fi w ti? Dyna beth yw? Na, jyst eisiau gwybod. Byw yn Llafrothan dwi. Reit lawr y lôn, 2 munud o fan hyn. Ideal. Perffaith. Beth yw eich hoff gan? Hoff gan? Mae gorau fod yn rhywbeth gan y Wu-Tang Clan. Siwr bod yna lot o iaith anweddus yna fo ddo, so... Ond cream gan y Wu-Tang, mae'n siwr. Lle ydych chi wedi bod yn beatboxio? Lle dwi wedi bod? Dwi wedi bod rhwng y byd. Dwi wedi bod i America sawl gwaith. Dwi wedi bod i Efrog Newydd, Los Angeles, Miami. Dwi wedi bod rhwng Ewrop i gyd, Ffrainc, Sbaen, Swistir, Groeg, trwy Prydain i gyd hefyd. Dwi wedi gwneud lot o trwyli efo gigs. A dwi wedi clywed hefyd fod ych chi'n mynd i New York i Efrog Newydd i beatboxio. Dwi'n mynd i fanna mewn cwpl o wythnosa fel rhan o sioe perfformiad amdan Dylan Thomas. Ydych chi'n mynd rownd ysgolion ac os ydych chi cynradd ta uwchradd ydych chi'n mynd i? Cwestiwn da. Dwi yn mynd rownd ysgolion. Dwi'n mynd rownd pob ysgol. Dim bwys be ydi o. Dwi'n neud colega, prifysgolion, ysgolion, clwbiau ieuenctid, clwbiau gwahanol. Dwi'n mynd pob man. Beth yw eich hoff sŵn? Hwn. Hwna. Ac i orffen, cwestiwn sydyn, rygbi neu bel-droed? Rygbi? O bellffor? Ond mae well gyda i pêl-droed. Yndi? Na ni cool pawb o'i bethau, ie. Ia. Diolch i chi am ddwad i studio Radio Cool Cefn Coch. Diolch yn fawr iawn. Fi cael cyfweliad efo chi. Ac dyna fo mae'r cyfweliad di gorffan rwan. Gret, diolch yn fawr iawn i chdi, met. Diolch.